Khatijak nini bagwi, khatijak nini bagwi. Tisai tonima tei sakhi, kwchak palini rigwnai. Oh, kosom palini risa. Kwdwkma wngkha, koloi thanaikha, nini bagwi mukumu kaisa khatijak nini bagwi. Kothoma wngyawi koktang kwlai, swikamung nono khani muchungmarokno. Kothoma wngyawi koktang kwlai, swikamung nono khani muchungmarokno. Kwdwkma wngkha, honwi thanaikha, nini bagwi mukumu kaisa khatijak nini bagwi. Twisa wngyawi twijlang twlai. Twisa wngyawi twijlang twlai. Kosogwi saikamung rangchak jaduno, imango malaimarokno. Kosogwi saikamung rangchak jaduno, imango malaimarokno. Kwdwkma wngkha, honwi thanaikha, nini bagwi mukumu kaisa khatijak nini bagwi. Tisawi tonima tepsa khe kwchak palini rigwnai, o kosom palini risa. Kwdwkma wngkha, honwi thanaikha, nini bagwi mukumu kaisa khatijak nini bagwi, khatijak nini bagwi, khatijak nini bagwi. Hatijanani bagwi. Hatijanani bagwi. Sagradi sir, nwng, norok tini oro je doctor je oro phaimani je takhuk Tripura hasteni rwchapna kwrwng takhuk Bimol Debbarmani nukhungo je kotor langma choi thangjak o swngcharno yakarwi thangkha. Phiyaba norok tini o jagao norok phaiwi je oro health camp khlaimani norok doctor rok tamoni bagwi abo khlaijak kha sir, abo khe sagradi. Chini khachuksa Bimol Debbarma bo thwimani bisa pungkha. O bisa pungmani rwgwi tini panda khlaisa bono muitu khlaina bagwi panda khlaijak tongo. Hwnkhe abono uansugwi chwng kaisa bono bini muitu khlaina bagwi chwng kaisa health camp oro songchajak kha aboni bagwi. Bini o thwitai thaio. Thwitaino thaio. Hwnkhe sir norok bo jagano hoite phaikha tini doctor? Chwng doctor khai chwng Uttor Maharanipur, oro PHC ni chwng doctor, chwng doctor khoroknwi tei ani staff rok tongo. Tei khoroksa doctor phai tongo. Sir, takhuk jotoi bwswk jora tei nokni je o health camp khulna jaga o rugi rok bwswk jotoi naijak kha ebo bithi borai rwijak kha? Bithi borai chwng atwi 20-25 jon bithi borai tabuk jotoi rijak khna. Tei bo nai tongo. Tam tamo khlaijak, emne sir nokno jaga o tam tam check up khlaijak eba tam tamoni bithi rok rijak? Chwng to pressure to nainai no, aboni bisingo sugar bo test khlaijaknai, hemoglobin test khlaijaknai, hwnkhe kulum to hwnkhe malaria bo test khlainai. Khoroksa boto rwchap kwrwng agini simino Tripura hasteo sinijakmani, hukumu mukumu bai twi dulwijagwi bo twi phaimani je mohai tabukni o rwchapmung culture bono borokno swkang omo hai chenglaimani ba. Hwnkhe tabuk bini langma bo choi thangjak kha, swngcharno yakar kwlang thangkha, bwsa kwnwi yakarwi tabuk bo ma thangjak kha. Hwnkhe abono twi sagari yong tini je omo hai panda khlaijakmani. Sagari yong. Ano sana. Tini ni o panda. Dukhu nang i kamang ma tong. Abang ta. Tei kun sarak. Sagari. Abang ta jong bo. Sana to tam tong chini mai. Sara dunia khorang pin to nang kha. Nahar to no ya. Chini bwsano. Khorang khanai dong thi. Bwkha kha thamo. Buino phunuk maya. Tai maliya hin chwng sai mano thik, chini bwsano. Aswk jora aswk tamsa sinai. Bini bagwi musuk musuk dengmani. Bo jodi kwthang tongwi, bini nokhrao bo hai khe jodi no hani bwsano phunuk makhai. Mo phani aswk santi wngkha mo. Aswk jodi ang bwkhao uansugo. Nwng khe bini tamo kwlai? Ang bini ma. Hwnkhe nwng khe bini tamo kwlai khe yo? Bini pi. Yango hwnkhe? Bini baba. Ang bupha. Ang buma. Khowai Hangkor, je oro Tulasikhor amchai, je Hajanga. O jaga o khoroksa singer agini siming sinijagwi phaimani, rwchapmung bai, musumung bai, mwsamung bai khe sinijagwi twi phaimani. Je takhuk okra Bimol Debbarma, kwbangma borokno bono sinio. Phiyaba o swngcharno bo yakarwi thangkha, bwsa khoroknwino yakarwi, bihikno yakarwi ma thangjakha sak hamyani bagwi. Hwnkhe tini oro je program wngwi tongmani, ma bosor sraddho eba o program bosor mai khlai. Bosor mai khlai. Hwnkhe abo hai khlaimani norokni je o hukumu mukumuno swbai kwlang thangnai eba bwkha bairi kwlang thangnai je rwchapmungno tongnaino, je rwchap tongnaino eba nai tongnaino. Hwnkhe borokni bagwi tabuk norok tamo hambai no je nai tongnai khorang khwnai tongnai takhuk Bimolni. Borok a jekheno ma thwio, mane bo jeswk raja phano kwbangma borok rokni kwbangma ayu, podre pod ayu tongo o swngcharo. Baksa saldok bai salchini bai thwinai tongo. Bimol ni ayu bara no hwnwi mano, hai phano bo aswksa tongmani bisingo phano boni langmao bo samung, Kaitorni je suarmani phaimani bo abo kaham no supungwi kwlang thangkha. Tai o ha saka o, o ha saka o Tripura hani borok rokni bisingo bebak chini mane sinimari ri kwlang thangkha. Rwchapthani, tai mwsathani, tai bini lyric je swimani abo hukumu o mol brum brum ni bagwi no khwrang jiji wngwi tongmani. Boni kaisa kaisa rwchapmung, jemon, mukumu rignaini bagwi, khatijaknini bagwi, kwchak palini rigna, kosom palini risa. O rwchapmung chini dophao je o rwchapmung abo salbrum brumno mane kwkhrang bo kormo sai thangya ama hai o rwchapmung. Tangwi hinkhai chini dophani bisingo kanmung tai rignai risarok je jagao bororokni thani o chukya ba chaya ama hai rok wngwi tongmani jagao bo o rwchapmung bai rwchapmungni bisingtwi bini a khorangni bisingtwi aswk khai mane chini rignai borok tei risano tisai kwlangkha abo simiya. Hani rwchapmung rogo bo belai no kaham rwchabo. Tei kaisa hwnkhe bo belai no kubui borok, mane sana thangkha hwnkhe sot borok. Ang bini nukhung bai kaham kheno sai mano, bini bihirok Flora bai bo ang kaham kheno kwthao, bo ani ahano jwkhaino. Tai sana thangkha hwnkhe tabukni nukhung hukungo luku hwagani jorao tabuk chini nukhung hukung belai kebel wngwi tongmani jorao ang Bimolno nugo, bo belai bihikno hamjago. Tai bihirok bo mane bihik bwsai nukhung khamani bisingo bihik bwsai amswk khe kwthalaio, aswk khe hamjago. Abo sana thangkha hwnkhe tabukni jorarokni bagwi bongni bihik bwsaini hamjakma abo kwthang tei kubui kwrak. Phiyaba tabuk bo takhuk Bimolno chwng thwio hwnwi uansuk maya kho, tamo hwnkhe bini khorang, bini je mukumu tabuk bo swngcharo kobolo tongkho. Obo mane borok achai khe thwio, bo thwikya. Phiyaba khorang kwmaya kho. Bini khorang tabukbo kwthang tongo. Mane tisajagwi tongo. Rwchapmung kwrwng. Abono no chwng thwiya hinwi uansukma hai bwkhao ma tongo. Ang sanani muchungmani hwnkhe rwchapmung kwrwng simiya, bo khoroksa nukhung khana kwrwng. Mane bihirokno belai hamjakna kwrwng. Tabuk chini lukuo mane nukhungni thonglao tabuk nukhung kwbaisi. Mane bihikno yakarmani, bwsaino yakarmani ba sak motok pholao tabuk mane chini o swngchar kotormao chini society o simiya abo hai belai mane nukhungni thongla kwbai. Phiyaba ang borokno nugo, bongni nukhungni thongla belai kwrak. Ang obono se jor rwna muchungo. Do hambai.